Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárar amire muhtoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 tarík, cónibar, Októbor 10 mac 2025, Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu fura Ruáingga mozolum bái beggúnore istikbal gorá zar. Kessú social media WhatsApp group or mazé voice ókkol lamai lamaiyóre Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r loiyóre mukabela gorér. Kessú báiyainde fitna ókkol Arkan Rohingya Salvation Army ye terrorist loi mukabela goitté goitté September or 30 tarík, Októbor or 1 tarík mukabela ókkol solér. Iínor bútore kessú añárar ofus báiyainde WhatsApp or mazé WhatsApp or kuna sibi sibi kessú fitna ókkol barer. Mani tuáñr nizor uore tuñí nize tuhumot lagon. Añára añára hoijja diyaró Mogor dazi biça musol gorón. Age bout hoó giyé, Allaré manon, Rosul sallallahu alaihi wasallamoré manon, ze añárar bútore zibá amir banai diyé, ítarar hotá manon na, añárattú wajib foroz. Acá gorír onorá zodi aró musolman zodi ó, Allar uore biccác zodi goró, eén óile añára iín nogoijjúm. Ar nizolla bóli goittó sair eén hoilé, nizor pawar wagaira dhoilla bodhoilla hoói aró kuwai zodi óile goró. Ótoba ankorib duniyair mazé yó dóngco óiba, ahérato dóngco óiba. Onorá sóke añára yaró soó, ze manúic ek, dui lombor, tin lombor, sair lombor, fañs lombor accíl de híinor aijja nam niyác nái, híin ekkuare Ruáingga ókkol Allar nozdikor mazé híin ekkuare zase ki ói giyói, dóngco ói giyói. Onorá yó zode endilla óiba, híinottú basi táko. Kemfor mazé kessú manúice alekin ARSA re cóto cóto manúic ókkol diyaró baade ítara beimanor munafekor fartir mazé goillé goi, tará nize baze dawot der de ken. Uggúa hoggúa manúic ba ode ode alekinor fúañti táki goi, hoóle tuñí eçé gelo goi, tuáñlla bóli aman, tuáñlla bóli muckil nái. Tuáñra zeduggún añárattú sorkaror torfóttu ki gorá foré híin bekkún tuáñr maf. Eén hoiyé aró. Te nize baze ói giyé goi, oinno manúic zedún asé, hédunore kessú baade bekkúnore gólai felaiyé hoçé munafekor fartir mazé. Kintu añára basi táki. Yián óilde bicí hóraf jinis. Ei manúic ókkol soóya, ayat hoódde íbar mazé, ó Rosúl sallallahu alaihi wasallamor fúañti no zade, Allaye dóngco goríbo hoói aró, ítara ferok no aibó ar. Ítara Mokka giyé de cót mazé ekkuare céc. Híyan báippe de. Yá yó onorá kessú kessú hoódde ken, farti íba no táibo, dóngco ói zaibó goi, oón eén eén hoódde, iín bicí bura lofzó ókkol gorór. Iínottú basi táiba. Allah taala añáráre basai rakók báiyain ókkol. Zendilla Allah taala guccá ói giyé goi, laánot goijjé, tarálla jahannom duniyair mazé óite ahérator mazé toiyar gorí raikké, iín añára nize baze áte, nizor áte nize, nizor gali nize, kintu híyan kamai loiyum de, híyanottú basi táki, zuban yíanor duara musolman ó boni fare, yíanor duara kafer ó boni fare. Allah taala añáráre basai rakók, divide no gorí aró, ekzonore arekzone ki no gorí aró, tuhumot no lagai aró. Tuñí zodi sóiyi táko eén hoilé, aññí zodi Allar waste goijjí de héen óile, añára no mati táikkum. Añára Allar waste goijjí, añáttu honó power no lager, añáttu honó cíte no lager, añáttu kiccú no lager, Allaye kobul goijjé ói giyé goi. Tóile aññí gurubbat ókkolor mazé ai, endilla channel ókkolor mazé ai, dhoilla bodhoilla hoónor maáni óilde, añár bútore munafikiyot táki giyói. Allah taala añáráre hefazot gorouk, bekkúne mili aró Mog bagi iín loi aró mukabela goríbolla. Ar báiyain ókkol, zetará Moge aijja 200 hoóggua fathi bañdí aró lobi ókkol gorór buli hoór, Rohingyattu taráttu aró bicí asé. Onorá e goró, itará hoódde iínor zábai felai faro no só, zendilla zendilla. Aijja añárar fonná foijjí, digri loiyí, eén goijjí, fathi bañdí iínor ziyán nofá asé, faida asé, yían fura goró. Ar nassún boi no táikko, Allah taala añáráre hefazot gorouk, bekkúne mili zuli aró Mog bagi iín Borma iín loi aró mukabela gorí aró añárar din añáráre basaibólla toufik douk Allah taala, amin. Añára Haramani, وآخر دعوانا añára illa badalla, añára amir mani de háre, Abu Ammar Jununire. Ziín niki 10-12 bosór, ziín niki maa boinaindóre galaili fúnaiyí, báiyaindóre galaili fúnaiyí, boinaindóre galaili fúnaiyí, dada dadire galaili fúnaiyí. Añára nize fúinni, añárar femilire fúnaiyí. Halla, halla juhud goijjí añára. Juhud halla goijjí añára. Aijja tuáñra ziín niki Rohingya koum partigiri gorór, ziín niki añárar amir sábolla ham gorór buli hoiyóre, eé? Ar ze ref ódde, ze ref íbar zibá niki mosul, zibá niki zimmadar asé, tuáñra íbar loiyóre kilip borabor blackmail goríyóre, moutor dómki di, ziyólot zaiyóre íbar muk zubani kilip nelai dór, íba mojbur. Uggúa manúic zodi ziyólor bútore zodi janolla zodi hodún maincóre zodi hamottí, báiyaindóre zodi hamottí félai di, ítara hamottí félai di, ítara boycott gorír, en hoilé hoó za, mojbur goríle. Fuaindór dómki de, nizor dómki dibo. Iín íba mojbur. Rohingya koum ki seton kalla noór? Seton no. Cohór feda goró, jozba feda goró. Ziín niki añárar amir sáb loiyóre ziín niki kéla kélar. Wallahil azim, wallah, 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 eddin na eddin samne aibó. Aibó samne báiyain. Aibó samne. Iín honóddin forda hoóde yián eddin eddin kúle. Forda zindigi bór. Forda yián engorí zindigilla hon engorí forda de no, forda yián eddin eddin kúlibo. Ette guñça Rohingya koume sep maribo. Aijja ziín niki añárar Abu Ammar aijja edún kurbani di, edún kurbani diyóre, nizor biçi fuaindóre kurbani di, nizor góror kurbani di, nizor soriror kurbani di, nizor maa bafor kurbani di, nizor dada dadir kurbani di, Arkanor sorzominor bútore goliyóre tuáñra zodi amir loiyóre zodi tuáñra zodi dukabazi goijjó de óile, tuáñra zodi háyanoti goijjó de óile, tuáñra zodi ziyán niki Bangladecor mazé ziín aiccé, aiyóre ze bodingot táikke, boding iánor fura rugecen, hotúnot neele, hotúnot gole, hotúnot dase ki nuwa sitta za, hotúnot neele, beggúnor lugecen diye hone? Ói háyanoto maincór fuain ókkol, ziíne goijjó, eddin eddin to samne to aibó. Koumoré zasi suk bandiyóre ar hodin háiba thiañ? Koumor to kún zasi ki lou zaite zaite zasi ki thiañ de kún zaite zaite sugottí faní neler, kúnor faní neler. Aijja Rohingya koum lói ar ho bosór kelaibá tuáñra? Eé? Ummit, erada accíl de, edún tonzim hótom ói giyé goi, añárar uggúa dase ki tonzim ibá, ibár uore guñça Allah baade, ibár uore ummit lagai rakkílam. Aijja hé tonzimor amir lói tuáñra dase háyanoti goijjó. Eé? Manilam tuáñra ham gorór. Añárar amir sábolla, añárattú thiañ loi loiyóre, hórat magi magiyóre, uottí dase liminna di diyóre tuáñra thiañ magor, thiañ lor. E thiañ hastá hor uore gorór. Ki añárar amir sábore nelaibálla gorór? Ki añárar amir sábore dase aró thaith gorí dór? Kes. Aijja zodi tuáñra eto macor mazé zodi aijja zodi hór nelai no faro, hór bodolai no faro, tuáñra kilip keéngorí nelor? Eé? Forda honó zindigi bórolla diyé de né? Forda kúlibo. Forda zodi kúlile, ói zenar fuain ókkol, háyanotor maincór fuain ókkol, Allar lanot, Allar lanot tuáñrar uore foribó. Ze jamaat óibo kiba, Allar wolir jamaat ók, ze niki ze maincór lói, ze ustad lói, ze amir lói dase háyanoti goijjé, Allar lanot, Allar gozob Allaye nazil gorí dibo. Tuáñra honóddin naja noóiba, honóddin kamiyab noóiba. Eé? Ziín niki Amir sáb loiyóre, tuáñra Kuran loiyóre mozak goijjó. Kuranor rat diyóre bait óiyo de. E Kuranor, tuáñra e Kuran loiyóre dase juṭabazi goijjó, beimani goijjó, munafiki goijjó. Kamiyab óiba? Wallahil azim, wallah, honóddin noóiba. Yián zodi kamiyab zodi tuáñra zodi óiyo de óile, nam bodoli félaiyum. Allar Kuran misá ówa foribó. Ze Kuran loiyóre tuáñra dase ki Kuran loiyóre beimani goijjó. Ze Allaye dase ki ziyán hoiyé, ze Allar kalam, e kalamor uore át diyóre tuáñra ziín niki beimani goijjó, Allar uore, tuáñrar uore Allar laanot foribó. Hé? Iín dilor bútottún, dil fáçi zar goijjé ar bordac gorí nofaridde. Ar iín dilor bordac gorí nofaridde. Aijja eto bosór añára ki goijjí? Iín hontaror ummit lagai tákki. Hé? Ze amire muúmikká za cíkaiye, cóor feda goijjé, jozba feda goijjé, Arkanor zandarore zasi foór goijjé, Ruáingga koumor pecán diyé, e amir loiyóre tuáñra dúkabazi goijjó, munafiki goijjó de, zenar fuain ókkol. Wallahil azim, ze ze niki inor mazé asó, Allar laanot, Allar gozob tuáñrar uore foribó.